un cortmetratge en occitan de descobrir sus YouTube. Es l'adaptacion de la pèça de teatre Los Capons de la Petronilha del Frederic Cairou. Cairou es un autor de la primièra mitat del sègle XX. Fasiá tanben clown abans de venir senator de Tarn e Garona, un crane personatge. Los Capons de la Petronilha es una comedia burlesca de 14 minutas, risolièra e bograment plan interpretada pels comedians de la tropa castresa, los del Ganobre. Chasse défendue. De quel fendu s'agit-il ? Est-ce que je fais partie de la catégorie ? Qu'es aquela ganhòla que me fa cagar encara? Oh! Eh, mossur! Ah, bonjour, mon brave! Qual es que vos a balhat l'autorizacion de venir caçar dins çò nòstre aquí? Ah non, je prends une leçon d'orthographe. Ortografa? Eh, te'n fotrèi d'ortografa. Mas veses çò qu'es escrit aquí dessús? Chasse défendue! Es un vertadièr plaser de veire, una sucrària a degustar sens moderacion. Retrobatz aquel filmòt sus la cadena YouTube que se ditz Calhòc.